Mar a dtíobhar maidin bíon cathú airine fólamneoirí í a úsid geisteanna agus i ráitis mar seo a chur drochúir te sin contrailte. Tagríonn an fórainnim ina leithéid sin abairte na ceiste an ngéalaigh de hobstaint na fhadhb handa an sne an ocail hain. Man go gláithciúil ach man go mar sin hain. So sampla de úsid cheart é seo buinn an san abart seo le go bhfuil tú máil han leis an ocail fhadhb. Sampla eile den cheanal chearna sé a thuairim go bhfuil an ceart aici. Sin imniú tarthú go gailhí siad an bus, sé fírinne in scéal nar nachte a fhadhb. So, mae'n glad sampla de chud chéine agals na trachtaí mas maileat.